Fiafia lava e faatalofa atu i le faafofogaaga a si o tatou atunuu i lenei foi aso Gafua, le aso tau amata o tiute ma faiva e pei ona masani ai. Ae usi mai loa lau faafofoga o se faaopoopoga lenei o tatou tala mai Samoa e pei ona masani ai le auaunaga lenei a Lauloa May. Ua faaalia le finagalo o se tasi o faipule sinia i le Palemene, le Afioga i le Failautusi o le Vaega Faaupufai a le HRPP, Lealailepule Rimoni Aiafi e tusa ai o le Komisi Suesue o Faiga Palota ma a latou fautuaga e pei ona tuuina atu i totonu o le Palemene e tauala atu i le Komiti Faa-Palemene. O le mataupu muamua na faaalia ai le finagalo o le Afioga ia Lealailepule o le 10% o tinā ma tamaitai i le Palemene, lea e pei ona avatu ni fautuaga i luma o le Palemene i le Komiti Faa-Palemene ua tatau nei ona soloia. I tauaofiaga a le Palemene i le vaiaso atoa ua mavae, na faapea ona felafolafoai ai finagalo o le toatele o faipule o le Maota Fono e tusa o lenei mataupu. O nisi e lagolago e soloia le 10% lenei, ae o nisi o lo o latou teena. I se finagalo o le Afioga ia Lealailepule, o se mataupu e matuai mataga ai le igoa o Samoa i Malo o Taupulega, aemaise o Samoa lea o le a tali malo i le fonotaga tele lenei a le lalolagi i le tausaga fou. Ma o se tasi lenei o mataupu o le a laualuga i lenei fonotaga, o le uunaia o tofiga faaletaitai o tinā ma tamaitai i totonu o Malo o le Taupulega. Na saunoa le Afioga ia Lealailepule e faapea, o se faaiuga e matuai le matagofie, ma ua tau atu ai i nisi atunuu o Malo o le Taupulega, o Samoa le isi atunuu e le taitai ona o latou amanaiaina le sao o tinā ma tamaitai i tofiga faaletaitai aemaise o upufai o Malo. Faaalia le Afioga ia Lealailepule e le gata i lea, ae o Samoa le isi atunuu muamua o le Pasefika lea ua Palemia ai se tinā. Ae afai o le a soloia le 10% lenei, o le a matuai fesiligia lenei faaeaea e pei ona pale mai ai le Tamaitai Palemia o Samoa ia Fiame Naomi Mataafa i lenei tofiga. O le isi mataupu na saunoa i ai le Afioga i le Alii Faipule o Faleata Numera 3, o le tatau lea ona le toe faia ni komisi suesue o faiga palota, ona e foliga mai o le toatele o tagata o lo o i ai i totonu o lenei komisi, e le i i ai se latou silafia i tulaga tau upufai o Malo e ala i le tofiga faafaipule, ma e le i tulai mai lava i le Palemene. O lona uiga, e le o i ai so latou silafia i le tele o nei mataupu e pei ona avatu i le latou fautuaga, aemaise lava o mataupu i Tulafono Tau Faiga Palota. O le masina o Tesema lea o le a toe fuafua e tauaofia ai le Fonousu a Samoa, ma o le a iloa ai suesuega a le Komiti Faa-Palemene i nisi o mataupu lea ua o latou talia e pei o le vaevaeina o itumalo faapalota, lea o le a toe foi i le faiga na sau ai, aemaise ai o le 10% lenei o le faitauaofai o tinā ma tamaitai i le Palemene, lea ua i ai le fautuaga ina ia soloia. Nisi o tala o lo o suesueina nei e le Matagaluega o Faamasinoga pe faapefea ona taofia e se tasi o ave taavale a le latou Matagaluega ia se tasi o leoleo ma le tuuina atu o se poloaiga mai le Faamasinoga i se tasi o aiga i le aso 18 o Oketopa. O le tamaitai leoleo Satini ia Loretta Satele lea e faapea na ia gafa ma le tuuina atu o se poloaiga mai le Faamasinoga i se tasi o aiga ina ia taofia ai le teuina o se latou maliu. Peitai na taofia e se tasi o avetaavale a le Matagaluega o Faamasinoga na i ai i lea aso ia le tamaitai leoleo lenei mai le tuuina atu o lenei poloaiga i lenei aiga. Faaalia e le tamaitai leoleo lenei na valaau atu le avetaavale lenei a le Ofisa o Faamasinoga ia te ia ina ia toe foi ae tuu pea le aiga e faaauau teuina o le latou maliu ona o lea ua maea ona tuuina atu i latou tagi i le Faamasinoga e uiga i le mataupu i le fanua o lo o i ai nei. E tusa o faamaumauga a le Faamasinoga o lo o faaalia ai na tuuina atu lenei poloaiga ma sainia e le Ofisa Sili o le Matagaluega i le aso 11 o Oketopa 2023 ina ia taofia ai le teuina o le maliu lenei i le fanua lea o lo o finauina. Peitai o le aso 13 o Oketopa na faaauauina ai pea le tulaga e pei ona teuina ai lenei maliu i lenei fanua. O lo o faaalia ai na tusi ai le Ofisa Sili o Faamasinoga i Leoleo ma faailoa ai le tulaga lenei ina ia faia loa se pepa taofi ma tuuina sao atu loa i le aiga lenei i le aso e pei ona taua i luga ma talosagaina ai leoleo ina ia molia so o se tagata e le usitaia le poloaiga lenei mai le Faamasinoga. O le taimi nei ua maea ona toe tuuina atu se tagi a le tagata e ana le tagi muamua ina ia taofia le teuina o lenei maliu ma faailoa ai le le fetaui o lenei tulaga e pei ona faia e lenei avetaavale lea e faapea e tau agai i le aiga e ana lenei maliu. O le taeao analeila lea na tatalaina aloaia ai le faamoemoe taua e pei ona faatinoina le toomaga mo e puapuagatia e ala lea i le faasavaliina o le sulu o le filemu mo Samoa atoa. O lenei sauniga na tatala e ala i se faigalotu ae le gata i lea o le saunoaga mai le Afioga i le Peresetene o le Toomaga mo e Puapuagatia, Siliniu Lina Chang, e toe faailo ai i le atunuu le taua tele o lenei faamoemoe pei ona amataina. Na faaalia e Siliniu o le galuega a le toomaga e le faigofie, le vaai alofa i nai fanau o lo o sauaina pea lava pea i aso uma i totonu o latou aiga, lea e tatau ona malu ai, peitai, e le o le tulaga lea. Na saunoa Siliniu o le sulu o le filemu e le o se sulu na o le toomaga, o le sulu o le atunuu e tutū faatasi e opogi ma ia tino mai i se tulaga lelei sona taunuuga e ala i le tafi esea o sauaga eseese i totonu o aiga e aafia ai nai tinā ma nai fanau. O lenei polokalame e fuafua e moe le sulu o le filemu i le afioaga o Lalomauga i le pō nei ma toe faaauau atu ai i le aso a taeao le faasavaliina o lenei feau o le ola seia tini le afioaga o Matatufu ma malōlō ai mo le pō a taeao. O le aso Lulu o le a faaauau ai ma malōlō ai le sulu i le afioaga o Salamumu, lea foi o le a faatino ai e lenei afioaga nisi o faafiafiaga ma pese e fetaui tonu ma le auga o le feau o le alofa e pei ona faasavaliina i le atunuu. O le aso Tofi o lo o i ai le fuafuaga e faasavaliina atu ai ma Afea Manonotai ona malōlō ai lea o le sulu i le afioaga o Mulifanua mo lea pō. O le faaiuga o le vaiaso o le a oo atu ai le sulu i le motu tele i Salafai ma malōlō ai mo le lua aso i le afioaga o Taga. O lenei faamoemoe autu e faamaea le faasavaliina o lenei sulu i le aso 10 o le masina fou pe a soo atoa mai Savaii ma toe tini mai ai i Tumua nei. O le tausaga e 2012 na faatino ai foi le faamoemoe lava lea i le toomaga e pei foi ona lagolagoina e le atunuu atoa le auina atu o lenei feau taua. Faafofogaaga a le atunuu aemaise o paaga masani a le Loa Bay o se vaaiga lena i nisi o mea o lo o tutupu i lenei foi aso. Toe mo se isi ona faaopoopoga i le aso a taeao ae mo le taimi nei, manuteleina fuafuaga o lo o feagai ai. Faasoifua ia.